Yang sedang digalakkan oleh pemerintah Bali apa? Pagat jeg engguk, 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 engguk. Gampang magamel engguk-engguk. Anak buta yang bisa magamel engguk-engguk. Yang sedang digalakkan baleganjur, banyak lu makebiah gumine. Baleganjur mah kas-kas sing ngawang-ngawang. Yén petén ci munyi cong matané. Begitu, Bu. Itu, Bu. Nah, tuh, mari kangen. Pang ada runtutané, baleganjur apa runtutané? Kidung. Keneng, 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 wang, keneng. Dok. Duk. Dok. Duk. Terus, kena kopinya. Siap! Pagigisé nah bedik tawang. Jangan kita emosi dalam penampilan. Yang kita hadapi adalah sesama kita, masyarakat. Guna apa kita grogi dalam penampilan? Kita kemari, kéto magamel itu. Yang baik saja itu. Kita sebagai seniman menampilkan baleganjur, otomatis kita bisa menguasai. Jangan sekedar tampil dengan nada yang begitu tinggi. Ya, kalau bagi orang yang siap mental. Kalau tidak bisa, kita orang bisa nyelekecek bangké sana. Karena sebagai seniman tuh menampilkan baleganjur, jangan segi kita demennya saja itu. Enak saudara menampilkan baleganjur, tapi keenakan itu ada juga jeleknya. Kita pikirkan baik dan buruknya. Menampilkan baleganjur salah penampilan berarti kita sebagai seniman membunuh seni yang ada di Bali. Masa mai ke Abian Kapas ngédéngang baleganjur ngulah kedis itu. Berhibur, berhibur yang wajar. Saya tekankan kembali kepada Ana sebagai seniman. Saya juga kéto masih patuh. Di sini Ana itu enak, magamelan baleganjur. Dok, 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 biang, biang, dok, dok, biang, biang. Nyanan jeg dagang kopi nyelekecek bangké tuh. Nah, ini yang belum siap mental, hati-hati tuh. Saya kembali tekankan. Memang Ana sebagai seniman, tapi laki-laki kita maju luar biasa. Tapi wanita tidak ada kelihatan, tidak bisa bangkit. Ini tidak ada keseimbangan. Kita anggap sebagai generasi muda, sekaa truna dan truni. Laki-laki maju, wanita tenggelam. No problem. Kalau memang kita sebagai sekaa truna truni saya anggap begitu, kita harus seimbang, seiring, sejalan. Laki-laki maju, wanita kalau memang tenggelam, wanita tidur. Nah, kalau wanita memang tenggelam sekali, tidur wanita itu, kita laki-laki wajib menjajagi dia. Wah. Anu, kalau wanita tidur, kita menjajagi, bukan ada efek negatifnya. Mari kita bangkitkan, jujukang wanitanya. Kalau sudah wanita itu berdiri, lakar kudiang nih kesempatan kalau dia ingin maju. Nah, kalau wanita ingin maju, kita wajib laki-laki untuk nunjang dari belakang. Nunjang, nunjang, nunjang ampunang jongkraka. Artinya nunjang, nunjang dorong. Nah, ini wanita punya profesi, naga sebagai laki-laki punya profesi, ya nabuh, otomatis wanita ngigel. Kalau wanita bang ngigel, goyang pinggul, mémé ratu. Asal pun anak istri nak luh bang sret, sret kéné, muani-muani bejek nengeng matané kéné. Tadi rasa cotot siap sing tawang. Misalnya punya kepintaran. Kita sebagai Bali ini terkenal kebudayaannya. Hah, tak segi tari, Bang. Oh, tamu-tamu mai teka, apa nih dotang? Mesti segi tarian kebudayaan. Olék légong, Bang. Tuh. Alus adané. Tojok, blok atur. Tok, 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 biang, biang. Tok, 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 biang, biang. Soalnya bising kepala tuh. Olék ané kéné, Bang. Orina aman-aman sing bisa matakon kén anak duagan. Do saya takon awak blok lengeh kéné. Batak bisa bedik-bedik dogenan. Coba saya mengimbau kembali aman pelih sing nguel nah. Tuh. Dasaré nah tuh. Olék ané kéné. Peng, peng, peng. Kan enak tuh. Jani gabah jani gangsané aman anu, mencol-mencolné, kén jo mencol tuh begetok gitu. Lah, ngalih jo anuné, aman biasané. Kalau memang Anda bodoh, kalau tidak bisa menggambarkan olék, bertanyalah, akuilah kebodohan. Jangan pura-pura pintar dalam penampilan. Olék ané seru marut tuh, ané orén tuh, tuh. Aman situ gabah-gabahin. Wih, bisa ya. Kadén nak, kadén sing bisa, aman sing bisa, raga bener. Ada. Lemesang, lemesang, lemesang. Na, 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 na. Nang, nang, ning, ning, na, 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 ning, na, ning. Ngasmara. Pang sing pocol bener magamelan. Dan igal ini nyandek ewah. Ajan pragina kuat kéné gobané. Bang, bang, bang. Wéh. Tuh ngéngké orang beleganjur nyong-nyong nyong. Amun betina kan bejuk, halo. Tuh lemat-lemat nyong nyeng nyong. Wah. Cara Sumati rebut semut. Beleganjur. Dung ding dung ding ding dung ding ding dung ding dung. Oh, bang gitu lagi. Apa ketagih kopi susu? Beliang ragon itu nih. Oh, terus? Aduh. Aduh, né mara Sekaa Gong bandel sajané. Mula Sekaa Gong sangadi petén ci bungut jadiné. Apa ring ngorin songjet apa ada ngomong. Mula ngolek nglek-lek bleganjur apa. Apa hubungané? Belum. Nolé, nolé, nolé. Pak, biang, biang, biang. Oh, dong, léling, dong, pak. Dong, dong, dong. Ija to. Semancan sojek lung baong pragina itu. Nolé, olé, olé. Olé, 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 olé. Olé! Sekaa Gong ini jadi nih. Bilang kalian meseh sabuné. Wah! Yén kéné unduké nyén orang ngurusang gawat guminé. Bilang kalian meseh. Oh, maksud Sekaa Gong kéné, setiap tabuh tong mesti tari. Bleganjur lah di jangan nikah. Amun dua ke bleganjur. Modél jaipong itu. Jek sing kota ban ngoyong ya sini. Kadi magradugan temu bleganjur. Ulian nyén? Ulian cai. Ban ngudiang? Né, cai ngapa cengkeng mai? Kénkén mirip. Dingeh ké Sekaa Gong? Sekaa Gong mau koping apa sing? Modél. Modél. Sekaa Gong semua kapuak lah sebenarnya. Apa kapuak? Ban tau ban sidang. Mara sidang naké ngapuakin. Doleh naké ané ajak ci kénkén. Ané lakar kapuakin ci mirip kénkén. Jelemané apa murip takut? Saya tidak akan takut melihat Anda baru penampilan punya bodi yang begitu besar. Saya berani berdasarkan kebenaran yang ada pada saya. Ngelawan ora caki. Hah? Ngelawan ora caki. Udah, caki. Cang ora caki gedean gerak. Men. Cai gedean gerak ada. Wak berat nista bedikin ngaba satwa. Kaleng bang muka becerut cang. Eh, sombong ci ya. Jelajah ci ngomong nah. Mara bungut ci né bes gedé kéné. Cek dulu satwa ci. Dulu satwa. Né apa, Bang? Cai sing dadi petén ci bungut ci. Hah? Nyén sing dadi petén ci bungut? Cai. Yén cai kénkén mirip né. Ci jelema apa ubuan ci ya? Mula jelema tak ngerasa cai tawang. Kénkén cang, kénkén. Yén ci ngomong bang ci bungut ci nglewara. Kéwala sing dasar ci dadi jelema sing ngopina ci ngomong tawang. Mara cang berat dugaan cai ya. Berat-berat itu jangan dilihat begitu anggap remeh loh. Lihat situasi dan kondisi orang itu bagaimana. Jangan coba-coba saudara menghina saya. Cek dulu satu, cek dulu satu. Nih. Wayah, Gis. Ya? Wayah, Ci, Gis. Ampunang diap nak ramé nih. Udah, dang rebut. Pokoknya yang rebut nabrak pocol. Dia nyengko bawang, terang-terangan, eh. Di sepiné yuk, di sepiné yuk. Ada lebih nang apa gerak iba nah. Ngerebut dia, ngerebut polon ci. Gelah teka mai ngudiang ada ci. Kalau malasan ci, nidik ci mayakan sama sana. Oh, malasan. Yén pemalasan tuh ngudiang misi nyekok baong. Nyén nyekok baong ci. Idang. Nyén nyekok baong ci. Sing tepuk. Ci nemu agem lu kan, gelah ngisi baong ci malasan cai ngelawan I Dolar. Sing lah gegaén ci semeng ngesan. Gaén lén sing ada jemak ci, ah. Udah, Tan. Kita nampun ambil tentang karya. Tapi tugas atasan kita laksanaan titiang. Ah, beneh gelah ngorin ci. Urukang gongé pang melah, igel-igelané pang melah, makal kama angon. Nggih. Tuh nidik biak semeng sing lah gegaén lén, ah. Niki Wayan. Wayan bungut tebel ya niki tuh. Kan tuh? Icang uli dori bener nyekok bener nuludang icang. Sedeng ci nguruk saka gong. Nggih. Icang nak tenyang lawan icang. Icang merasa dewek-dewek berat ini icang dan perlu icang menang icang. Napi manfaatnya? Kalau bila mana perlu saya hadapi kejek-jek nges ya. Ini kejar sih ya. Ayan bangun. Ayo nggak ibu ya. Mana dia kan orang yang bangun kayak gini. Mari. Wih. Sing sanjing lah gaé nang bedek ke. Ci makengken kene Petro to? Nyamut. Oh, menyama. Yén alih menyama ci gelihang ci, jejelek ci gedé nang ni. Yén awak aing joh gedé nang ci ya berat. Bener bisa bener mepineh, alah iba ngalah ci nake yén ya melaksana kéto. Tiang alah. Kalah iba nake. Undang-undang nomor kuda niku. Adi misi kéto di. Dija to perah gedé kalah. Wadah. Model-model wé. Awak gedé tegehan malu lekat kalah. Ini lekati. Mentas anak kebodong bah mune gedéné kalah. Yén cenik kalah man sokongan uli masyarakat. Oh, pantes yo kalah nak cenik. Oh. Tega kena sih, eh. Jawab, lawan tiang, tiang jawab. Nak cenik, pantes kalah, man sokongan. Tapi kalau orang kecil itu berdasarkan kebenaran, belum tentu dapat sokongan dari masyarakat. Karena dia merasa benar, kalau tidak disalahkan, tidak ada masalah soal tuntut anak kecil dapat dorongan berpikir secara manusiawi. Jadi ada. Ngomong mumpung hidup. Dan bangkuk yang kita ngomong. Dia doon ini naseng, doon ini cang sing mesaut. Tengil apa, Dok? Nggak bisa ngomong bungut tanggal merah mesti. Tengil nih, Boy. Nah, nggih. Aduh, ngaco bungut, Cek. Maaf. Mia geng ci semeng san. Iya, ba banglah tugas gegaén to. Ci banglah tugas gegaén. Ba inget ci gegaén ci to? Pun. Apa banglah ci? Wirama, Kidung, Santian, Gending. Ah, to ba. Siap. Ba nyidak ba bisa ci. Ampun langah-langah. Mara langah-langah bisa ba makejang cecep. Ada ampun lah bisa langah-langah. Ya kata nidik jemak ni lele nang rogong lele nang. Pangena paling dua lah. Pangena paling dua ke. Jadi ci turut campur dengan tugas yang lain. Tapi seizin yang bersangkutan. Yang jelek pakai anak ini lena, apa ci ikut bertanggung jawab dengan kejelekan? Ci nak kita bang. Pasti kalang lemah berat ci mau pindah dah bang. Jadi kene nah, mumpung dia ada arep kelas ci, miyak ngajak ci dua, ulian gegaén. Nah jani édé nang mungkin kebisan ci. Tuh kisah dia gegaén malu. Ceng-ceng nah kisah dia nak mal tuh kada ci muda tuh. Jadi gitu. Bedok abot. Karena ben waktu wo, ben bang munyi lah. Mengapa saudara nyemak ceng-ceng saya nih gitu. Berarti saudara tangan panjang. Ngudiang aku repot-repot pules-pules jumah mang munyi. Saya kan pakai otak. Oh. Nah, yang bakal dong lantur. Eh, isi dulu malu nak eh. Apa ini? Ceng-ceng eh. Kisidang aja basmu. Wéh, ngancan-ngancan polon sih nah. Eh, wéh, wéh, ngancan-ngancan ini kan nih. Gelah perintah ci orang cing isi dang. Ya gelah sih nawang. Wéh, ben, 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 ben. Mantap nih polon wéh. Banyak kalau cai kon yang apa ceng-ceng. Yo sing nyak isi mapan cai ngapa tuh? Nah, sapuniki, puniki kawit nih. Cokor Déwa antos pemimpin, becik-becik mangkin ngamargiang keadilané. Sampunang nyingakin ceng-cengé bebetén. Sebelum ceng-ceng itu dibawa, di mana letaknya? Harus kita bisa melihat satu prosedur perkayaan dari mana datangnya. Raja kewah gak madingang sih, wéh. Panas ceng-ceng itu misi prosedur mana genap. Biasa menyelesaikan suatu masalah, jangan dilihat ceng-ceng itu di bawah. Kéngkén to, kéngkén to. Titiang melaksanakan tugas perintah atasan, titiang ngurukan sekan gong beleganjur. Ah. Niki kadi titiang kang ngurukan sekan gong beleganjur. Niki teka I Wayan. I Wayan céléng yang senawan niki. Tolong banget titiang tomplok kok ulung céng-céngé. Berkat tomploka barangé uluk, nang ten tomploka kari neked di liman titiangé. Titiang ten pengarah kén pisaga ngampelang cang-cang besik kok. Pokoknya masih mampu lah orang kurus ya, nang. Oh, nah, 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 begitu kerasa benar. Wéh, da nyaru-nyaru naké. Titiang nak nyaru-nyaru. Cai ngelah tanggung jawab yén kéto. Mapan cai nomplok yén sing dé. Cai nomplok sing keles, di limané cang-cang kéto. Oh, berarti ané nomplok tanggung jawab. Ah. Nggih. Ya nggih, kisah dong dulu. Titiang sing ada prosedur yang benar ya. Aduh, benar ketemu nama. Oh, kan maan sokongan. Titiang nak polos itu. Nah, aja ngaku polos, bé bekisit seret kena ké. Pokoknya asal ada nomplok uli duri, ané nomplok harus tanggung jawab. Nggih, ambil enang dulu. Sing dadi kabur. Ah. Nggih. Apa jawabannya? Iya, ngelah tanggung jawabé. Bin mani godoh apa nah? Tomplok sih. Mau beras-berasan godoh sih. Iraga sing orang godoh, murah-murahan budi kena godoh. Ini banyani. Mapan dia godoh si orena, bubuh nomor lebang abal. Ada sedang rodoh kok. Ah. Niko nasi pang tomplok. Tapi tuh bubuh nomor lebang ning rodok tuh apa? Oh, yén bubuh sing bakal menomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Tem lah lu bunguté. Mau blonderan nanti. Apa daya? Aduh. Ci sujatiné demen nih. Betawang ci ngelah nyama kok kéto. Da nak di bencingah diap naliu entah nang ci nyaman je. Oh, titiang bertentangan, titiang anu, selisih paham. Walaupun titiang menyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija dunuk ci awak patuh pun menyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun tuh kandang. Menci? Titiang anggar kasih kajang rendetan. Kan berbeda. Iya, kali di jenang lah, Das. Di jenang, berarti titiang kan manusia sejati. Pun ipun kan napi sadelbek napi lendres tenawang. Udah ketang bawa menyama tuh adané. Udah tuh kandangé. Iya, kan? I mémé abesik nih banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Jat tengiling ci nyama kéto, orin aké. Udah ngorin kedepin nasi lu. Pang sing répot ini, mémé cepok banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kebalik di cang demen ya, Ki. Jelema sajan, lemoy. Eh, selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merénan memantat kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék. Ya, di kéto. Saja timbalan orang kata pajak kucing. Mana uningan mau toko dewa? Tahu waktu empat kandang itu. Ah. Lakar ngotonin kucing. Mémén titiang pialang kena dos. Titiang orina. Dos cang mata pun ada kucing. Bener nak. Hah? Ci mula celangang bungut ci. Bener celangang bungut makin men, ada kucing itu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Lé Dolar, lé. Hah? Tuh, tuh, pang bener. Lé tuh. Cang sing ngelah otak tuh. Ya, adi kéto. Oh, yang itu kucing. Kucing itu orang cang ngoyong. Dia sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén betawang kucing té dorin ci, kipak kang bokori nak. Titiang ama kadi aji ini kan. Bilang kipakan dudu kucité kéngkén bener. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Adi. Wah, nataben kucit ambil yang meju ya. Kéngkénan, kucit nak ngenus, ngenus boné bengit kéngkénan. Ama kita tuh biasa, kita pakailah kebiasaan tuh. Yo kita-kita aja, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, misi nangkis kéto, cah sing demen, sing. Ker ngebo ge sing, yang kali kéto. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil, cang. Yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Kéto. Menang dia, mudian kekuatannya ada kon di rame nih. Betul, bungut cili nunan apa tuh urakan situ? Makena cili nu. Cok ngomong, makena cili jelema nih. Nah, jelema apa ubuan sih ya? Wéh, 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 wéh. Hah? Udah, coba, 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 nah. Ben, ben, bodoh. Mancing cang marah berat, cek, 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 cek. Tahu, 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 jebak apa bungutnya, tahu, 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 tahu. Udah. Udah misi nyebak, tuh, belum misi nyebak, belum, no. Menjengah itu, Bang. Jengah. Jengah, berarti mamang di sini, no. Memang ya. Da kétang, boy. Nak sing kéto nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto. Menawi do. Ya nak ngeling, nak matan pesuyan, di bungut pesuyan dia. Nak kadén ia mata, to kéngkénang. Banyak yang meni, kéto dor bin pancing-pancing kéto. Nggih, nggih. I Lare. Ah, édéng apa? Mumpung ajak pada arep di arep belajar né, nang édéngang. Kebisan ci. Napi to, édéng? Nak, to ba, kidung kawin né kéto to, apa ya bisan ci nah, né paling aluh magening bebanglah ci. Nggih. Gening petang keranjang lah jumah. Dia sing lek ngaku gitu. Pasti orang paling dua kan. Wih, bang, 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 betul nih. Ati sih pas sing geles lah, anu, nyep ning, anu nih. Gulané. Adi makejang ramang ci magening. Wah, nu nginget-nginget né, Duk, nu nginget né. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara anak bajang. Ajak-ajak pula tuara mampu mangujang. Ajak-ajak pula tuara mampu mangujang. Dangdut. Tang, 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 dangdut. Tuh, bén. Apa dia misi kedang nduk? Bén apa misi kedang nduk kéto, di? Asal kedang misi kenyat. Ini modél bén apa misi kedang nduk? Ini gamelan né. Gendingan deh. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai irama. Mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan, biar hidup bisa kita menjiwai. Udah kedang nduk dikit. Hah? Oke, kalimat terakhir. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Ingat itu. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Teng kenteng kedeng endut. Benar, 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 benar. Ija aja udah benar, Gendan. Main janji, kan? Mengikuti Ramadan, Gendan. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar, kan? Bé, bé, beliau né, beliau né, tuh, beliau né. Aja lemo. Bang ci kéto-kéto, mara ia bisa tuh. Lemo nyarwang sing bisa ngudiang tuh, Bang ci. Jani ajain diolas ya. Mumpung ci ada jani dini ya, diastun tugas ci sing kéto orin ya. Eh, napi kok? Gede-gede né, jani itu, Po. Napi kok? Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu? Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, kayak baju. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran, kedapatan sembare cubit-cubitan. Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, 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 kéngkén. Nah, sing kéto gedé malam minggu to. Gimana né kéngkén? Lemo lengeh ci né kéné, Po. Malam minggu, malam yang panjang né kéto. Ada sedap betul, Tawang. Wah, Ratu. Wah, lengeh. Ayo, kasih, Bang. Wah. Wéh, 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 wéh. Ini sedap betul orang malam minggu. Artinya gini sedap betul misi malam minggu. Gitu. Né malah jelema lengeh, né jelema lengeh. Né, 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 né. Né, dolar. Ya, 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 belum, belum, belum. Ya, ya, lah, orang ci lengeh, masih bisa, Ci. Kan? Bawa terus bisa, masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Coba di sana marah orang lihat, coba. Bang bisa ingat? Mun sagrep, Ci, kan? Eh? Malam minggu, malam yang panjang, né kéto. Oh, nah, nih, nih. Bisa, Ci, dong. Ayo. Apa sing bisa, bisa. Amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena bani ci langah-langah. Peta langah-langah, ding. Nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah, sing dadi ci nguig-nguig, yén bisa ci mara orang. Yén bisa, ada kan ané langah-langah tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, Bu. Yén sing tawang, tinggi apa nah? Ada pang ada sing bisa nih, nah. Nah, kangwang ya, kangwang ya. Nah, satu, dua, tiga, ya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 bungut ci lah, bén lah. Dija ci maan kéné ka kéto, ha? Dija ci maan kéné ka di kemol, Bang? Iya. Men ditu né kenalan né. Bayang anu mau amah kok motor-motor mah. Apa lék-lék ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Céléng sih ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Semawang. Sangkal mau sing kenal apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenalan Semawang. Tukang ngukir polon. Hah? Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, mati onyangan. Aduh, kejak basah ulah ke jelema ni, wai. Apa lék-lék mati onyangan doang? Cang berpikir sih kéné. Men lauté meluap dan orang pasti sanuré meluap. Sing mati jak onyangan. Eh, itu nak kenyataan, ini nak gendingan lagu. Eh, laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, hanyut cinta ini? Oh. Oh, bener mau garang kan kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu. Jadi, ngobrol aja bingung, kopeng lah mendingan. Nah, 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 lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bisa kenapa? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta Ayuda. Tanggal 1 Ayudu, Tuan Aji Ayudi, Cina bolong ayu long, longan cemat ayu mat, mata sira ayu lo, logo kepek ayu pek, ekor bubul ayu bo, bubul sagu ayu bu, gula pasir ayu cek, sisir ayu ayu bo. Dija ci maan unduk né kéto-kéto no, ha? Sing dadi orin ngelang bungut saja, Ci. Aduh. Liang bebayun ci mangketang to. Yén mau maan nguk timpal ci lega sang kena ciné. Lah, Déwi, apa ada urusan? Wéh! Kalau ngajak adin ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodong lah? Ya kéto. Lah kita adin lah. Lu ketangé, boy. Yén cai das kéné wong puri né mamanyak kéné kodong lah. Banyak-banyak kéngkén rebet kéné kodong lah. Ané patut kan manggehang drestané do kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mami tiang lugra. Mami tiang lugra. Si matur kalau kono lah. Banyak apa, banyak wénten. Aduh, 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 aduh. Aing ge durus, durus. Sang Hyang. Aduh, aduh. Mudah-mudahan nyaman dia di kita ya. Ciri kenyangit, ciri kenyangit, ciri kenyangit. Wéh. Makelo ci idup dah. Adi itu? Dia ngaduk-ngaduk satangan cang keseken matur ke Ida Anaké Agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Cing jang to. Mengudiang ada ci cang. Matur ci. Oh? Cek ada cang wayang ci to. Dah pencang Wayan ci gamelan apa to? Bisa genér to macam. Adi kéto yang genér. Mun kéngkén mirip né. Aduh, genér ka kéto munyin. Lu mau medoang. Yén munyin genér wayang kéné. Dit, dit, nuni, nuni, nano, nani, nuni, nuni. Ah, tok, tok, tok. Dit, dit, nuni, nuni, nano, nani, nuni, nano, tok, tok, tok. Saya kira munyin genér cainé. Kenyangin, kenyangin. Kalau kenyang orang kenyang, coba pikir. Bin, bin, landang to, landang to. Jelema sajang pesan ci. Mana lah, Engké durus mau cana, titiang tangkil yang ajak belum cokot napi wénten. Né mah, né mara seken né. Tangkep bener matur, mara seken né. Nah, kéné Lar, lawan Pétruk. Ya diastun ditamakan jani geladak geruduk ci ngiring, Pak. Suksema gelah nganten kén bala kéto. Iya. Mapan cai né patut parekan sayan, nang abih linggih gelah dini di Jongrang Besi. Iya, bener. Nah, ada jani utama kal kedan gelah tinukudan cai. Iya, bener, bener. Dibi soré gelah maan, tangkil ring Ida Hyang Mahayati Bagawanta di pamrajan. Iya. Ida maosang pang gelis ja gelah nyakrawerti ngentosin linggih Ida Yaji. Mapan suba pantes gelah jani nyakrawerti dini. Nah, manut baos Ida gelah nyakrawerti patut kadampingin ban prameswari. Iya, betul. Sesingsing pepadan terus Sang Nata Ratu. Iya, saking kayun Cokor Déwa sapunapi? Disubané kéto maklebet inget gelah kén Yadi, Diah Pratnyawati, sing suba kajatu karman kén ukuran gelah, inggih. Kéwala ya nu matempo masekolah di pesantren. Sayawati. Ni bakewah gelah ngitung lantas. Mangkin dicang buron matur ring Blungo Cokor Déwa. Yén tetagon Blungo Cokor tah calon tunangané lamun. Bener. Kantun masekolah. Yén banggiang masekolah bahaya. Bahayané? Bapan muridé liu di sekolah. Nyanan-nyanan bisa-bisa juang timbang. Jani mangkin jak rereh, pinih becik rereh. Jak rereh mrika ka pasraman. Oh, né yang galah. Inggih. Paksa sodang Yadi. Patut. Udiang sanget ya melajah ya bekelah ngisi. Inggih, bener. Ya bekedalan. Pang sing ngalang kasép, pengal-engal situ. Yes. Banget kasiosan kawéntenané ring pasraman kadi mangkin. Sasukat wénten murid baru, Ki Dwaga Putra, sareng parek-parekan. Mawat muliang yukti manah titiang kadi mangkin. Ring sadu. Kayun gelah masih buka kéto. Setata liang kayun gelah. Ih, Paman Dolar. Ih, Dolar. Om Swastiastu. Bahaya, ya. Tawang né gunting-guntingané. Serba baru kéné wé. Mister T lah gunting-guntingané. Kéné lho. Kéngkén né, Bli. Beli teka mainé té ngiring Ida Anaké Agung. Oh, nang udiang beli mainé. Né, karada apa né baosang ring Ida té kena juga kan tuh. Amitang lugra. Ara Beli Pétruk. Aduh, tumbén teka. Tumbén sama nih gaya. Pakai gini sih kéto, Bren. Nembé panggih to, kan. Oh, kéto. Adi, di tamengan jani aksamang beli nyen ngugul Déwa. Sing ada piorah apa-apa beli jag jemujuk teka rat satmaka I Déwa anggon beli pasawitan di tamengan jani aksamang beli nyen. Nénten sanang punika bangetang beli. Pamekas titiang banget nglungsur pangampura ring angan beli. Sepatutné ten titiang nyanggra sapangrauh beli. Kémaon ngantos rauh beli ka pasraman. Dong sampun raris titiang ten polih nyanggra sapangrauh beli. Ampurayang pisan. Ledangang titiang sampun menang, coba. Yén unduk to sing nyandang I Déwa nglantangan, pamekasné jani, apa mawinan sarat beli teka ngalih I Déwa? Sing ada lén, mapan baos Ida Anaké Lingsir di Puri Jongrang Wesi, beli patut suba bakal mabiséka ratu. Nah, kéwala beli patut kadampingin ban prameswari. Nah, disubané inget-ingetang beli, inget lantas beli kén suba ngelah pajatu karman, mawinan beli teka mai ngalih Déwa. Sampun madué. Kecaplak. Nyai marérén masuk. Marérén masuk. Nah, kéngkén cek rengas kéné jeg marérén masuk. Makelo masuk ngutang-ngutang uang és plé-plé kan. Kan di sekolahan kangin kauh, kangin kauh. Awak lengeh, orang SPP kan, SPP mana jalan masuk sing nyak aja doang kan. Eh, tiang orang beli suud masuk, pang udiang orang beli. Yé ngudiang. Oh, tiang sing jumah kosong sing nyakana. Oding beli wé. Sing ada nyakana. Mun kéngkén Déwa, Beli Agung. Mautama pisan dados kayun Ida Anaké Lingsir irika ring Jongrang Wesi. Kémaon, duaning titiang masemeton ngiring angan beli. Dados meled manah titiang mangda uning, sapasira gumanti calon rabin beliné punika. Inayang bangsa mangda titiang tatas. Wéh, adi misi kéto ya, Adi? Oh, adi dot nawang calon somah beli, mawinan beli teka mai ka pasraman, calon somah beli sing ada lén, adi né patut dampingin beli Nyakrawerti. Sapunapi niki? Cokor I Déwa. Nang kayun-kayun ning melang malu. Éling-élingang adi di sajeroning adnyanané déwané. Uli cerik beli nglawan déwa suba kajatukarmang, kéwala déwa nu matempo masekolah dini pasraman. Pangidih beli teka jani 12 jag suud masekolah, ngudiang masekolah sanget. Yén ba ajak beli ngisi gumi Jongrang Wesi, nyén ada panjak kal bani, sing perlu sing déwa ririh. Ratu Bagong Istri. Kaselengagan yukti titiang miragi baos Ida Ratu. Pamekas kayun Cokor I Déwa banget nunas titiang kadi mangkin. Wénten arsa pacang iringang baos Ida Ratu, matur mangda becik. Yéning nénten taler matur mangda becik. Gelah bakal matur. Men, Inggih. Ratu Beli Agung. Men. Rasa kaselengagan yukti titiang miragi sapunapi pawecanan beli. Tuda dados sasapunika beli makta pikayun beli. Beli sampun uning. Titiang iriki ring pasraman nunas saja kabaos. Samalihné durung kuanengan titiang puput nunas saja. Yéning dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang. Becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Badah. Duaning kantun kelap. Jak ampunang anak liu, jeg jok. Yén kéné pepineh déwa mula sing nyak saking aris déwa. Nah, kéwala pang mulih beli ngaba nak luh buka déwa. Cutet jani keras beli kamlaksana, tan pariwangné parikosa beli kodang déwa. Nah, kau coba puja. Kuda ciduk, kuda ciduk. Boncol not. Not aja semua. Boncol tuh. Sing budaya ada temu kéné-kéné teka. Lar dibalik ya. Wéh. Cang mah kurang jari cek cai teka ngamah kuping cang. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor naran, kuping lema bé guling. Dah tunangan cang dah. Takoné kudang pesel surat ambil dia. Loh. Kéngkén beli. Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jadi. Beli Bentir. Men. Duh beli énggal ngugu nah. Tiang orang beli matunangan ajak lumbak ketutunan. Aduh, yang mondok jenengné nolih sing kodak. Jani bado bagusan taris, sang jelek. Sing. Nang nugas sejumah di jancang. Nginggol béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Buang ja tiang kéngkén. Aluh sih katoné nyabo cara orang utan celekotok. Loh. Kéngkén beli. Buka raos yoné koné suba pepes ngirim surat adi lo nengilo. Aduh, aduh. Gem. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang nih sih. Beli, saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén dia. Men cén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin isap yang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang kéngkén. Boleh du. Peduweg cing surat. Oh. Udah sih dong, udah. Doman. Oh, nyayak cing surat. Hari dia ngirim surat ulian nyayak nang sing terus beli kang kotok. Kalimat gitu pada. Kalimat pang doang nih. Loh. Men kéngkén beli. Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Eh, maru kan kene. Iu. Biasa. Hah? Nak maru matunangan udah gitu mekukak mekukek. Ya, ya, jangan udah bodan beling wasangnya ruang bukan. Udah repot ya kéngkén asik. Sikut iya nek ketuanga tenang dong ya. Dada guguna beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, beli. Wah. Sejatiné nyén tiang ngirimin surat. Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Tawang atin B niki. B bagus kan, Pak? Aduh. Amat ya bagus nih taruh lubah ingin. Mesti kanggo sang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, gitu. Apa? Apa petan ci to? Ini apa nih? Ya, pelengartiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén ci to? Apa? Buda. Tapi makéngkén jaga. Nyama. Di sini mau nyama sing dadi nyama dadi bal Buda. Benar. Nah. Da jeg ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman seorang jalan Buda. Patuh besik umai landas takon uli ja ya. Iya uli jumah cang. Lu timbah lagi Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Kamu cek, cek, cek. Nyamané jak ngomong. Nah, tentu sanget tepedingan surat ci bin. Beli, Beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat, pang tawang. Nyai Luh Cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang sih, doang sih, doang. Terima kasih, lu. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan? Apa mawanan mémén nyainé tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat, pang kéto nak kamu tunangan apa? Apa mawanan mémén nyai sing taén ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Belian godén papa. Agono mayah uang SPP. Metunang-tunang aja munyi duwé sing mani korban. Sawiréh mémén nyainé ngadep kucit tetelu kayang jani enu angeha tekén I Dolar. Ngéngkén, ngéngkén, ngéngkén mau surat. Kétang iba nglantas aja. Yang mesti surat mesti nganggo kucit. Siap malu, siap. Adi kétang nyamon. Tadi kénten maké dumun. Kita ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Niki teka Dolar. Di kopéng di cang ngomong, "Truk, Truk, cang nak nu nganggo kucit ké méméné Cablek tetelu to." Situ pendekang. Penyeksak to, sutang itu. Bener yang mau beli sing angkit naké. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, Mas? Ate kadang negeri. Yén tulisan corét kita angkit. Corét. Yén nyai sing percaya mulih. Temboknya mau ganti coba takut. Héi, Beli Dolar bungut tebal iba, wéh. Penaéng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis, angon cang mayah uang SPP. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Mémén cang. Kebingan bungut ini cari nyak, cari siap upin. Rawadan. Kéngkén, kéngkén siap-siap ya. Dan ada upin jadi siap. Sing daén. Begitu mau kebingan bungut nih. Kéngkén tuh. Mas siap ukur. Upin jadi terus. Halus diketone, Cak. Badan awan bagus, ya. Juari dogén ngaku tembok maganti aji batako belin kucit nu ngangeh. Jani ping kutus menek belin kucit ini kan. Asal ada munyi belih nyén, jek asal metangu misi. Dia ci sangsaya, kadang kok gelah kang nimpalin. Héi, da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengil jeg kema mai ci ngraos sing matolihan ka samping. Né kadén ci teka mai né, ya. Né Sang Prabu uli jagat Jonggrang Mesi teka mai tawang ci. To, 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 Prajawati, calon somah kajuang jani kaajak mulih tawang ci. Muntul polon ci jani, ya. Ijap-ijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé Palungguh Cokor Déwa saking Dongkrak Besi. Bén, bén, ya, bani lar, bén, lar. Wéh. Mereren masuk. Ngorang Jongkrak Besi kan Jongkrak Besi. Dia masuk. Belin kucit nah bayah malu. Pino, kucit menek kok, toh. Ini lem bawa minyak di pengklon sing bani, bén. Déwa, Déwa sang bagus si Déwa. Si, di tiang ora bagus. Uji ora bagus. Wah, demen. Terima kasih. Yo, kadéna bagus, ibané bocah alutan kok gitu. Nyén ora bagus. Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki. Sing merasa tekén goba cara temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok. Bungkar-bungkar demen atin, Ji. Cara temuyukan dulu. Bang, ya ngraos, apa kalau orang Engkén tu mara. Déwa ngraosang koné Déwa mawit uli Jonggrang Wesi. Bin sada putran Sang Nateng Ratu. Tuni mahawanan dadi dot yang nawang. Jatiné apa mula kéné? Sima yata prah Pratu Jonggrang Wesiné. Apa mirip Déwa tuara nawang? Dija kadénné? Ni kadén pasraman. Aduh, gedé kadén. Tawang Déwa. Dija né? Sing tawang di abian kapas. Ini orang persamaan. Amak. Né bebadan, nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong ngoyong di sekolah sing nawang mamunyi. Ya kena kelas satu dan telung tiban. Duluan sing masuk. Éh, diolas dé cang oré data-data, nyak ka pasraman, nyak ka sekolah, nyak ka apa jani, cang sing peduli, cang cutet ka nyemak I Prajapati, yén dot ci selamet idup magedi ci gede. Yén mula kéto nyak Déwa lawan. Lawan ci. Lawan. Yén mula saja ci. Yo, ada, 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 lawan. Belek. Belek. Belek, Pak. Belek, Pak. Sekolah né, ayo. Ulang, ulang, ulang. Ini udah perahe. Ulang, ulang. Ya, ulang. Lah, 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 lah. Adi soléh-soléh to. Nggih. Adi ayo ajak mesiat, adi nepak bél ya. Ah, niki kan pasraman, terhadap sekolah né. Miraga ngamuk cang telu. Gebuk bélé. Murid makejang buka sacak pesu. Miraga cang telu bés-bését neseno. Alih selamet é. Nggih, nggih, cara. Di sekolahan, di sekolahan biakan. Antiang keluar sekolah. Antiang di jalan. Nanti kapuak kita nggak medang itu. Yang penting bakwan-bakwan lawan. Wéh. Koné nambah kata apa nih, Dek, nih bakwan sakena? Ada satu persatu tuh. Bakwan, bakwan. Nah, bakwan. Nah, sini kan lebih cepatnya bakwan-bakwan. Héi, yén mbok kéto binyep dah. Pesu cilik sekolah di. Awas, nah. Kayak kena cek. Tar belek. Jangan belek. Bapak, Bapak mangkin, mangkin pun Bapak. Satondéné makaon, bayah belin kucit nak. Yé, kékén jani sumbangan ini semuanya. Kemudian Pak Bagus kalau kajengit-kajengit kéné. Iya, kékén ini. Belin kucit nak. Iya, jeg mau sembang nih gitu. Iya, jeg mau. Ragat ulian mato anggon mayah belin kucit nak. Iya, iya, iya. Déwa sing nyanang gitu. Rasa suksma titiang nampénin pawecanan beli. Kémaon pinunas titiang, yatna-yatna pisan beli makta. Déwa sing nyanang sing saya. Tangkil ring Ida Anak Lingsir. Inggih, sampun panamaya, raris sang tangkil ring Ida Anak Lingsir. Masané. Sinlik adi ditu makelusan adi. Ya, tidak sih nak wanin. Ya, sing pikir bisa keliu. Blak, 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 blak. Blak. Kepung. Kepung. Ada nak aerobik. Nak aerobik pada lén di dek situ pelai benci, ah. Bener di jam lain jeg milu yo, melayu-melayu. Bisa kadang ngepung tuh, ya kan? Nak konen belur, murid di pesu kali jani. Bener. Pelih hitung-hitung jani. Mengke kena tuh. Yén cara marah sing orang murid ajak satak. Jani déwék ajak telu. Betul. Sesing-sing ajak nang ajak 50, ngangin ajak telung benang ada. Tomplok aja ajak 50, teka kudang ci ban ci. Oke, sampun apa lagi? Jadi kéné ban. Dong mesiat ya lawan. Ya mesiat kalah deh, bawa bedek kan. Jani guna-guna ya lah. Oh, dayo angon lagi. Dayo desa angon. Sesing-sing jani guna-guna lengis colek kalian. Lengis ya. Ah, ya lengis lu alah. Jalan lengis. Jalan lengis. Lar. Ci papan lincah ci dik. Jalan lengis. Mas, jangan lengis. Aduh, cuma itu. Kadang balian dumun. Weh, to sing alo jani sing kija-kija ben. Nah, ya begitu. Yén bantas sangon nyolek yang yadi pang nyak ajak mulih ke Jongrang Wesi. Ni, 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 lengis, ni, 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 mah kelas-kelasan lengis ini. Nah, kalau bisa cing orang jaga kuda pemenangnya ke bangga. Wah, di sana ngaduan dumun tuh, nyenekin cocokan adu nih, kami. Oh, nah, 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 kayak gitu. Minyak, bensin, lengis gas, solar. Ini not, ini not, amah, not, amat, bensin, not. Bensin lengis gas, kadén ci kéto lengis colek. Lengis bekakas colek katang yadi dek sing orang apa jeng nyak ajak mulih. Boten tawang. Sangat lain ai bawa jumah ada damping. Nah, lengis kénten damping sijang. Nah, kéné jani. Nggih. Pas liu raos jani sing dah. Nggih. Jani tutukang batin ci ben dek kén kono lah. Inggih. Kemo ci kudia pura. Tangkil kéné buagong lah. Adén-adén dani marabian kemo Ida Sakti to. Oh, tuh, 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 tuh. Yang kau dewa. Ah, uning nggih unuk lah Jackie Chan ci. Dika nunas. Itu. Pasti ada bukan. Adéng-adéng apa motor mau peraturannya ketat kan. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasti nak butuh nih. Woi. Oh, kamu lebih guling ya. Lah, kan ini nyasar mau guling. Sing mati guling kan. Milu sih. Malah menék témbok, betén mlés. Eh! Yan, duduk. Apa to? Apa lek éfék sida menék témbok to? Lah niki ngajak-ajakin, niki ngajak-ajakin. Ngajak-ajakin. Hah? Nak pelek-lek cai peteng tangkil mai ka puri. Jal lemah uli jumah peteng kening. Yén peteng cai neked di puri, peludan celekotok cainé. Ini di pemelang puri. Sing bisa pules, hah? Pules bisa. Ganggu kan beritané kan kena. Berita apa dingeh cai, Lar? Berita nasional. Ah. Apa to dingeh? Wah, genep-genep dingeh dia. Apa? Énggal-énggal. Ngalih motor. Genep. Bé guling. Grepe-grepe. Aduh, aduh. Wéh, Lar. Nyén kadén cai dua wong istri né. Aduh, masa nas ketuan. Eh, Ruk. Ya. Nyén nas-nas sing cai né, nyén. Yé, cana das tono to. Eh, celanaé, celanaé. Yé, kadén apa, kadén anduk, yo. Aduh. Celanaé dé nganggo. Eh, celana contoh garmen yo. Dada-dada petang. Sira, sira niki. Hah? Sira niki. Yé, nak kéngkén sekarang bang ya tang Gusten né. Tiang sué tangkil mriki to. Wah. Wah, daweg tahun 45 kan tiang tangkil. Maciri san cai sing taén tangkil mai. Nggih. Né apa belin ya? Iraga? Ah. Itu udah kéné, Adi. Ah, kéné, kéné, kéné. Mokoh sing adu potongan kén bangkiang kén jit. Man potong ci paling langsing. Wah, yang perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang cai. Acekel sangkal binis. Wah. Manang melang potongan cai benang sap. Amat aing perwadan cainé. Tahu tijang mriki ten jangyang. Ah. Rambut keriting. Cuma rambut sosok ngéné, Pak. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, tau. Oh, boleh sungkan. Ah, do bodi di besegar to blus, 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 blus. Rambut ni keriting, ah, nementet adanya sosok. Pasti sungkan kelipas. Ah. Sungkan kelipas. Ané kelipas bolak-balik to, apa? Panas bolak-balik, sungkan tipes. Tipes. Ané ada sungkan kelipas. Arep bener. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunan katos-katos. Menapa? Apa yén cara cai? Ané belek-belek rayunan. Man modele bubuh sumsum. Ah. Nut palungan. Eh! Lar! Nek kemu lah. Ora, nek manusa ngaman nut palungan, ha? Aduh. Pelih resepe pelih nika. Ané lembek, ané alus, kénten. Mon kéngkén yén ten tios, ten belek. Colek-colek anggon boreh. Nang udiang ten belek, ki anggon boreh. Apang tis. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanané. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Tuh. Tiang. Cai tangkil lamunan jani. Nggih. Cai tangkil kén gelah, apa kén adin gelah? Inggih, Yari, Gusti titiang sapunika. Né cai lakar tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautan. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula sing sen ngelah kena, ho. Apa napi, Didang? Manipuan yén dot menekal tangkil. Inggih. Bisa naik bona. Ngendot? Yén patut lemah né kéngkén mai. Oh. Petang-petang kéné berarti. Iya, dung. Saja pelir. Pelir aku lah. Ci sing makena, tangkil mai. Dong bos sing makene sen dok repot. Sepak bolané kebatal. Tuh nyén nawang, aku hidup dini sepak bola luar negeri kéngkénang. Dini balik peteng itu lemah kéngkénang. Eh, tangiang sinampurang tuh. Sejatiné nak apa né syaratan ci mai? Niki tuh, titiang matur-matur. Inggih. Putran Blungo Cokor Déwa ring Jongkrang Wesi. Ponakan gelah? Ah, makayun ngelah rabi. Sampun madué tetagon. Hah? Irika ring pasraman. Rereh titiang mrika ngiring Ida Dwagung ten kayun mangkin cutet nunas. Sapunapi antuk pang ten ngraos pang jeg nyak. Mawinan té titiang mriki tangkil ring Palungguh Cokor Déwa, santukan Palungguh Cokor sampun murta, bisa ngléak. Héi! Né sing bentatang nasi to aget sana. Artinya pang liu nak nawang. Apa to kadén ci promosi to nak kéto-kéto? Yang sing melod-lod bol ci to nya aget sana. Punapi wénten? Nak kéngkén adak-adak kéné dadi putran gelah mapinunas. Sing madadi ban gelah makelid. Mapan gelah né ngelah putra. Inggih. Yén sing mai kija laku. Inggih, patut, patut. Adané té gelah marabi dini di Wediapura mula kal ngaénang panak, mula kal ngetong panak. Saling ngomong to, ada. Nggih. Atos mana? Nggih. Nak lén to. Lén. Ya, artiné biar tiang di sampingan tanggung jawab mesti alih di jabané keponakané. Mana yang ini, gini nah, ben cang medis nah, takonan cang. Adi yén cang nyong ini nolih nugung biang nih. Adi mara seliaban jegég. Adi lama kelamaan adi jeg puak jeg gom nah. Nak musuh ngeliak melukis.